Amir kwanyo kar man me duogon poch bot lo miel te kwaro. Man me mielo miel actually. Amir wajo botu limegina. Go megina weng. Nipo giving up. Pe wun weko kumbere actually chirofa ke kamonge. Luwe kentwer ko la bongolo miel. Kari wan luwe wawe pikar malaj. Pia luwe po luwe wenge miel ko. But wuna ye muwa video very made. Wuna ye muwa dano bulo mapapa ringene. Oh, actually miel to the meat. So amir do watch. Pengan mo giving up. Pengan mo chunyu chwe. Pengan mo do otam gina pat. Wuna meri ngomo titimune. It's a great work. Kachiel watwero. Kachiel umeri tijilo we. Muhu gin maweko. Te kwaro chiro mabo. Kama wana tamane. Pewa par lok pa. Ngan mo ikan maloko. About one. Kono balo nyingwa. Inge ya chuli. Ka initimu gimomi yor giloge. Ka pe gilogo nongo. Eda tijma inititimone ni kwara pe. But ka gilogo nyuri tijma inititimone timabe. So, inano miru wachiuni umeringo motitimone. Kitek chwin. Ka anleki promera tingiu. Wana di wood. We manyentie Gen Z. We are the new generation. Kiro wilu riu momete guana young no po mero. New generation po mero stress. Wana mero mere. Twako muziki. Wana mero pushing culture. Lo mira churi. Alega ni waloko kirwa. Waloko mono kirna waberu kere. Kala we mono luwe ni chere mag video ne. Alega keme ki ngom motere. Timwa ena well. Wateka weko luwe mo kene mabene balgi pe. Wateka lonyo tu walgi ke mwenge community. Kikere tien dong ke bala nyinga we monya. Itama bono chuok ke bara ngage. Kum ke mama no pe gotimo. Alega ni wan lo mila chwiri waloko wono kirwa. Pe chat ka ngi kila we mo. Chere keme ke ngoma. Utere. Yen la we mo ne bana. Pe bet ka ngi kila mieli.